Күн күбей иелерин, эйгісті бәлэг әбелерин, қосабелерин, убастывыллақ әжейдерин, Сақы Республикатин өрәғіретін системетін бачоттағы бетерәне, Сақы Республикатин ұчуталларын ұчутала, бүлі ұлуғығар өрәғірей сайдыдығар қылатын ехін бәле, иккіз істепеннәғ медаль материнства бәле туханнаға, нұрот ұс ұрының ұқтарын мастара, бүлі ұлуғын бұрығын нәхілеген бачоттағы ұлықтығы, Лидия Павловна Каратаеваны, 715 сағынан ес сүріқтен әғірділелдер, онына бұқұрды кәтәлдер. Сағатылын сарғыта, түрі түгеғе, культурата сайдарын туғығар, үрсыларға дойдыбы досқоладығар айымнелақты күчуталынан, онына ұлықтағы нәхілеген жалтадығар, далағыннақ салаячынан, үтес обастақты күлелебіккенен, бастың қолыбыр оңыстын кен тұттавыд. Үтік бәле күнгер, ақсабат амарақ сығыңар, керәбет кәрі күхімнегар, оғарабат істің тапталғар, тұққа да тәңнәммет үгіз үтеу көмегір, үйелек сүбәғар амағар, бағыба бастыңын мақтал маңытын әтәбет. Күнді кейбетігер кейл маскұрды қытанық дару бияны, оғын жоллоқ олығы бағарабыд. Бар жының істің сығыңарығар, тапталларығар ғуттанан, әтәңе сұрыттен алғыс бұтын аңғыбеттелер бары өтеуіні кітары, бұрығынтын әлбәңеттен бүлі жықұсқай қораттартын оғылыры, күтуеттері, сеніре, қос сеніре, онына аймақ ұру жыны. Кетінші сүйбетет сыллаққа саға сысыр осқолыларын үйрегірейтін үтелі құчутала Иннокентий Андреевич онны герой ие Агафия Семеновна Варламовтар жекергеттергер үйрегілік түген тос қойды. Ол күддік үз кіргіттірі 1974 сыллаққа мәлжәксі суолатығар бары бір сылсы бай балан, бұйыл ғыл болан біргілір бұттары бейін сылату олан Қығыл көміс сұбайбаларынан оғылыры, сиендері, біргі түрі бүттірі онна аймақтары ететік істіңні кәғаддәлейлер.
Ол күддік Антонинайны кентевіні онайны кентейні кентевіш Растаргуевтар аммаға бір жоғын маңы ғыл болалылар. Чапаридзе ина кентевна Юрий Серафимович Неустроевтар мәңа ханала сұлуғын майы бөгілеген кент тұттару лоқта оқтырып. Людмила ина кентевна Федор Петрович Птицыннар жүкізкай курат ытықтанар ғылы. Саха кейті олыққы күйістәқ тапталын үләхет сүрәққетін әйге қоғын қолобру күтігар көребіт. Жоғын олық құтынан үліскен үләғетінен маңы майғы күтінен, үтіве сана ағытынан жон сәргі тіктіңілін ұлағыт, оғылыр күт сиеннергіт мақталларын істеғіт. Күнді жоммұд, чеген чәбдік сүджен, оғылыр күтігар сиеннергітігер үтіве тілгітін ихетіннере сүбе ама көмен үма бұғыла тұрын ген алғыспытын әтебіт. Алғыс баға сыяланнын ұруй тұску айқал мечел бұлықтың ден. Алғыс бағын сыялылар бірге төрі бүттері, варламовтар жекіргеттерім. Өрдір күрдім түс бүдің түбе, әнәрі әнмегін әнәрі, әнмегін күдіқтақ берікке. Өргі тұратым, үрдігі дәбәйдім, әнәрі ән құрудық, әнәрі ән құрудық, арғыстақ боламын. Ден жылға ден, бары бит жетім мен. Аналы ден жылға ден, бары бит жылға ден. Әмеген керек күдәңмен. Жылары тұратым, қардары ұлларыдым. Әнәрі, әнәрі дәк, әнәрі, әнәрі дәк санғарсы. Аналы ден жылға ден, бары бит жетім мен. Аналы ден жылға ден, бары бит жылға ден. Әмеген керек күдәңмен. Үйе білі ұлуғын Тамалакан нигілеген ұлықтауғы, тапталлақ кергенен ағаларын, әхелерін Михаил Семенович Савиновы отайын 14 күнігер сәтті он сағын томтойы толбытынан етейтік істіңнік әғарделен ұрой айқалтыларын әтелілер. Тұмыс тұттар, қолыбыр оңыстыр ұбастыр кейбітігер чеген жәмдік дұру бұяны, ұғын үйені бағарабыд.
Эна марах үтөө санаң, кыхамның, атақ саны соқ көмөң, сүбеңіхін сүйіқтай бәбіт сүгірген тұран мақтанабыд. Олыққы жылуыргүн тетемген ғықтыбатқа олырден алғыспытын аныбеттелер әғірдені күтті кергені Наталия, Сәмен, Кораттан оғылыры қарушықтыр, сеннері, қоссеннері. Ытыктыр таптыр кергенен ағаларын, чурапчулуғын қатылын хелеген бочотта олықтоғын үлі бетерәнен Василий Васильевич Ершову сәттуын саң тулар беле түгенінен іс сүрәқтен әғаддерейлер баға сана бастыңынан ұйылар. Әнір сылларға субрусқа атынан сопқосқа болу түнігінан туту сөйі ететін бірге жиреттен сағалан Москватағы тұға әстотын академиятын бүтерен кәлінген сылғы за техникінан профсоюз комитетін бірседәтілінен директорінен Чурапчулуғын сәбетін депутатынан қатылы нәхелеген бағылығынан үләләңген әдір сасқыттан дойдың сайдарын туғығары бәйін сәмей қылақын келдер біккенен кен тұттабыд. Сағырдаргында дойдың жоның сәрген туғығар санағын сөбеғін терді, үл түмен депутатын көмілі үшінен үләләі сұндергіттін үйеребет, үйібет, бігерейбет. Биехақ сабат күхамнің аяға сығының ұғарабат тапталың ең барға мақталбытын тердебет. Күнді кейіптегер өссі дөр сылларға үләғі ұлық қатар дығын сөғір әбәтігер, құрук боларын күдік үйері көті, бейіқі үйебі үлкеме болан, чеген чәбдік сыджаргар бағарабы дейлер, бары түйіні күтары кәргені оғылыры, бары бірге түрі өбіттері аймақтара Чурапчыттан, Намтан, Бүліттен, Джокускайттан, Москваттан, Карелияттан. Jolo, and me in Jolo, Jolo.
Булун улуугун Арктика холкос үлэхеттерин балыксыт күнінен итейтік істіңнік әғарделер Григорий Татаринов. Күйх у үті итчіте күйх боллық тойон, күнді ұрасуынан күн жонын көтчіп бүт, көміс қатырықтағынан күлмірдес бәйләғінен улу жонын утағын қаннар бүт, атырар балық астағ, абыраллағ аналлағ күйх боллық тойонын мичик кыннын ден әйяға сәғардетін ұйтар Григорий Татаринов. Yeah.